khub kaham, hambai, tabuk jeta latest wngwi tongmani. Baksa borok a matter no twi kaham khe bujiyawi kwbangma rokom kok salai tongkha. Chwng jephuru ditiyo bar sorkaro phaikha, first Chief Minister bai jephuru sombordhona ni bagwi chwng malaikha, aphuru no chwng already Kokborok no Roman script bai swinani bagwi chwng alochona khlai, ang niji no kok sakha, bo nainai hinwi sajak. Erpore tamo wngkha, ei je school o porikha rinani thangphuru twi je somosya twi Bidhan Sabha rogo kalaima nukha. Ang abo Motha, Tipra Motha no somalochona khai manya. Chini IPFT ni mul demand horop no script no twi hinkhe Kokborok no Roman script bai ma swinai. Kokborok only Roman script bai ma swinai. Hinkhe chini da Animesh MLA birodhi dolo neta, bo aro tamo dabi khlaikha, norok jotono hoito naimano, norok yago to tongo video clipping. Roman script, Devanagari, Bangla horop joto baino Kokborok no swinani bagwi sojok ma rinai hinwi demand khlaikha. Manik Saha chini mukhyamantri no chithi reply ni karon khe obo se je CBSE no chithi swimani pore CBSE sakha multiple ekta script ni bade ekta language o tin charta script bai proshno potro sapurnani bagwi sombhob ya, ekta script bai no wngnai. Aro Devanagari, Roman script, Bangla atwi khe manya. Abono se reply riblai ko chini Chief Minister. Abo muloto Animesh Debbarma ni reply se abo. Animesh Debbarma, da Animesh ni je prostab, Devanagari bai bo, Roman script bai bo, tei Bangla horop bai bo, Kokborok no swinani bagwi sujok ma rinai. Hingke Chief Minister saka, CBSE rok sao, ati multiple script bai kaisa language o swi manya, kaham khe chithi kaham khe study khlai lai di. Abo da Animesh ni jobab ni reply rima se question ni. Bo swngkha tinta script bai no ma rinai, sujok ma rinai. CBSE saka ekta script bai ma rinai. Hingke abo tabuk apatoto borok government aro Bangla script bai ma khlainai hinwi sai rikha. Ke aboni pore tabuk no tabuk tongkho, tei kisa tongkho. Kintu abo wngkha CBSE ni khetre se. Tripura board ni khetre Rajya Sarkar Bangla script bai Roman script duita no allow khlaijak tabuk bo. Sudu CBSE ni khetre se o bepar ang je sai manmani. Chini demand tabuk bo tongnai. Tripura Sarkar tabuk Bangla script tei Roman script duita bai no chini Kokborok no swi mano hwnwi tabuk bo kwthang, mane, ain tongo, atwi kheno choli tongo Tripura o. Sudu CBSE o o gotona wngkha. Tripura o bo CBSE o bo chini obono demand tongnai. Kaisa Roman script bai no chini Kokborok no swijakna wngthok. Chwng already malaikha, Chief Minister bai salai pailaikha, dorkar nangkhe chwng teibo malainai, teibo kok salainai chesta nangnai. Hambai. Moidani nokha nangnai ta. Paikha.